Kei te tautoko rānei ngā māngai Māori hou o te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau i te hiahia o Len Brown kia tū he tāpaetanga pōti mō ngā tūru Māori? He ai ki a Alf Filipaina, tētahi o ngā māngai kaunihera hou, me whai tūru Māori te kaunihera. Engari e tutuki ai tērā wawata, me mahi tahi te katoa. Oh no, you're safe I think. Hello! E pūmau tonu ana a Filipaina ki tona taha Māori. Hei tāna me whakarite tūru motuhake tonu mō tāua. Should be true consultation, true representation and I think around the table. Did you fellas vote? Neke atu i te 14,000 ngā pōti tautoko i a Alf, kia riro i a ia tētahi o ngā tūranga 20 i runga i te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau. Pewhea ke? I'm not gonna go up and say, you scratch my back, I scratch yours. No, that, that doesn't work as far as I'm concerned. You listen to the debate, and that's how I'll be doing it. Hei tā te koromatua hou, ka whai whakaaro ia ki te whakatū i tētahi tāpaetanga pōti i roto i ngā tau e toru e tū mai nei, hei whakatau i te take e pā ana ki ngā tūru Māori. Kei te whakatenatena a Alf i te iwi kia kaha rātou ki te kōkiri i a rātou take ki mua i te aroaro o te kaunihera. I just hope that uh, you know in the next three years that our Māori community they become vocal, not radical where you stand up and demand this, because I think we need to, for us to play smarter. Kua roa nei ia e mahi ana i waenga i te hapori. Koirā anō te wero nui, kia tika te kawe i te reo o te iwi. At the end of the day, we will be accountable then and always have been because you know we as councillors have to look at the regional perspective but we should never ever forget where we're from. He kōrero ka mau tonu i a Alf i roto i āna mahi hou, ahakoa ngā piki me ngā heke kei mua i te aroaro. Erana Smith, Te Karere. Ki te kōwhiringa pōti ā-rohe o Tāmaki Makaurau tonu, he aha ngā tūmanako o te iwi Māori mō Len Brown, te tangata kua tohua nei hei kahika o te Kaunihera Matua hou? Nā, hei te pō nei ka tū he wānanga ki te Kura Wānanga o Wairaka, arā ki Unitec i Tāmaki Makaurau. Ko ētahi o ngā manu kōrero ko Sandra Lee rāua ko Metiria Turei.